Efo Hugh Lewis o gwmni Kramer, a da chi wedi ddangos peiriant technoleg newydd i ni, ynddi? Peiriant trydan Iwan, newydd ar y farchnad yn cael datblygu yn y flwyddyn ythaf ar cwmni Kramer, cwmni o'r Almaen sydd wedi bod yn mynd ystod 100 mlynedd i gyd. A beth sy'n bwysig am hwn, wrth gwrs, mae'n drydan, mae'r sŵn i lawr, a does ddim emissions na goes? Dim emissions o gwbl, a wedyn ni yr un peth ar y sŵn, mae mor dawel, ti'n bod, a lle ddangos ydy'r batri yn y cefn nawr. Wel, os wbeth, hwn ydy'r peth sy'n rhan o'r technoleg newydd, ydy'r batri, ac fel dwi'n gweld, mae dipyn mwy na batri car yn dydi? Oes, dwi'n meddwl yn wir. Mae'r batri hyn yn gallu para am 7 blwyddyn. Reit. A wedyn ni, mae'n gallu gweithio am 5 awr full pelt, a wedyn ni sysio chargio, mae'r charger mewn yn y machine yn barod, plygo mewn i'r mains, a bant yn ei to, ti'n gwybod? A dyn, dachod, os wbeth, pwy fath o gwsmar sa chi'n disgwyl i brynu peiriant fel hyn? Bobl sy'n gweithio mewn confined spaces, obviously, fydd lot o fe, ond dwi'n meddwl fe ffermwyr, bobl wedi mynd i defnyddio yn rhai siediau lle mae'r lot o anifeiliaid yn gweithio yn byw o bethau fel yna. Ond dwi'n meddwl rhywbeth sy'n datblygu yn gwbl iawn nawr, ti'n bod? Wel, wbeth oedden ni'n sôn am wrth yn gilydd gynna, dachod, falla fydd hyn fydd y dyfodol o peirianna, enwedig peirianna amaeth, dachod, mae pris tanwydd mond yn mynd i fyny, a hefyd, dachod, mae'r angen o fod yn ôl wyrdd, dydy, yn mynd i fod yn o fo. Y pwynt ar y foment, mae hwn, yr fersiwn electric yn mynd i costi wedi 10,000 yn fwy na'r fersiwn diesel. Reit. Ond, mae ti gofio, bydd dim miws o diesel o gwbl. Na. A wedyn, dyn sy'n llawer o gwasanaethu na maintenance o gwbl. So, ti'n bod ti'n mynd safio lot o arian yn y 10,000 na. A mae'r costau mynd i lawr, ond y peth mwyaf i fi ydy cael clywed y peiriant yma wrthi. So, ia, so ni wrth y modd gael go. Dyna. O, hynna sy'n anodd coelio bod y peth yn gweithio, dydy. A mae'n mynd i godi jyst a bod 2 dynnell i gyd. Felly na, tipyn o pŵar yn y fyny i fyd, dwi'n. Ac i lot o bobl, mae rhywbeth, trydan, a pobl yn dechrau meddwl bod y peiriant ddim digon da, ond wbeth sy'n codi jyst i 2 dynnall, allach chi'n gofyn am mwy. Dim problem o gwbl, ti'n gwybod? Dim gwybod o gwbl. Ie. Ynddi, ac ia, so, da chi'n gweld gobeithio cael hein yn cael ei gwerthu? Gobeithio yn y flwyddyn nesaf, yn siŵr bydd sawl rwy'n yn cael ei gwerthu dros y byd. Gwych, a diolch yn fawr chi. Champion.